Kia ora tamariki mā. Our puka puka today is he hanaweti. I'll read it once in te reo Māori and then a second time in te reo Māori with the English translations. Whakarongo mai, titiro mai. He hanaweti. Ho mai te paraua. Ho mai te pata. Ho mai te rētehi. Ho mai te miti. Ho mai te tihi. Ho mai te tomato. Te reka. He hanaweti. A sandwich. Ho mai te paraua. Pass me the bread. Ho mai te pata. Pass me the butter. Ho mai te rētehi. Pass me the lettuce. Ho mai te miti. Pass me the meat. Ho mai te tihi. Pass me the cheese. Ho mai te tomato. Pass me the tomato. Te reka. Delicious.